Reviv nout tradision sur RJL. Kisa i koné lav linz ? Zordi, zot va di, bin, néna masine. Mé lontan, koman té lav linz ? Nou va ékouté pandan tout la semèn kréol la, dé troi ti manièr ki konsèrn linz. Koman i lay, mon péi ? Avan lav linz, zot i koné, i fo ke linz lé sal. Donk nou va koz si linz sal. Lo linz lé tasé, lé raklé debou, lé gomé, lé makoté, lé bèrné, lé barboté, lé suifé, lé krouté, lé barbouyé, lé salopé. Lo linz na la rouy, na la makotri, na tas. Lo linz lé siré èk la bou. La transpirasion, lé kom in toil siré, lé rèd. I tir la tas, i anlèv la tas, i détas, i aprop lo linz. La tas, i sort, i sava, i par, i fonn, i blansi. Randévou domin pou la suit. Nou la ankor la mèm, in. Yèr nou la koz si linz sal, é zordi nou va dir azot kosa i vé dir lo sal, kan in afèr lé sal. La salté, la kras, lo zi, lo siro, lo zi sal, lo gro zi, lo mové zi, lo d'savon, la kim savon, lo bouyon sal, lo bouyon noir, i rins lo linz ziska lo zi lé bien prop. Défoi, i pèrs lo linz, sétadir i tord lo linz. I rouvèr lo linz, i mèt o solèy, i tann lo linz, i pandi lo linz. La, lo linz lé sèk, i sèsh, i rouvèr lo linz, si zèrb, si ros, si la lign, si la kord, si la fisèl, si lo fil, domin nou artrouv. Nou kontinié koz si bann linz, mé zordi nou va koz si linz krazé. Lo linz krazé, sé osi lo linz lé frizé, lé an sifon, lé sifoné, lé an bouson, lé bousoné, lé tortiyé, lé an soubli parfoi. I ropas lo linz, i rapas, i drès lo linz, i dékraz lo linz. Pou sa, i ansèrv in karo. Pou rapasé, i vir lo linz. I adévir bon koté, i vir lo linz a landroi. I advir lo linz. In pé d'linz lé kanzé. Na lo kanz kri épi lo kanz kui. Bann fanm i rakont. Lo kanz kri, i ansèrv pou somiz lo zonm, pou lé plastron somiz. Sé la poud maniok déléyé dann lo. É lo kanz kri, i fé pli rèd bann poigné épi bann kol somiz. Lo kanz kui, sé ou fé kui la poud maniok é zot i koup èk dolo, sa i ansèrv plito pou bann rob. Bin, nou arvi domin. Alor, lontan, pou lav linz, i falé in ros a lavé. Bien, mé in pé osi, kan la komans modèrnizé, té sava lavoir. Laba, tout domoun té trouv azot, té kakay, é té in gran plézir. Kan kréol na in kour, li aranz touzour in ros a lavé dan in koin. Souvandfoi, i kouv sa, ki soi èk dé fèy tol, sof sanm dé troi fèy palmis. Antouka, i tas manièr anba in pé solèy, gingn in ti kine lanbraz. Domin, nou va kozé pou lavé, kosa té ansèrv. Mèrsi. Bonzour zot tout, zordi nou va kozé pou lav linz, kosa té ansèrv dan tan lontan. Savon, savon la poud. Dan la gèr, navé poin savon. Té ansèrv soka blan, patat glayèl, grin brinzélié, té kraz sa, lavé kom in lékim té sort. Sa té ranplas savon. Èk sa, té dékras lo linz. Pou blansi lo linz, i ansèrv boul blé, lo d'zavel, koméla, souplin. Bin, a domin. Koman i lé La Rényon ? Yèr nou la koz dési bann zafèr té ansèrv pou lav linz dan tan lontan. Zordi nou va dir azot koman té i fé. Bin, i té bat linz sanm in batoir. Gramoun, zot i koné ankor kosa i lé in batoir. Mé marmay zordi, zot i koné pa. Mé in batoir, lété in morso d'boi ron, èk in kinké pou tenir. I pé bat sanm la min, solman kan i lo linz si lo ros, sirtou bann gro piès. i frot lo linz sanm la bros a lavé. Lo bros a lavé, lontan lété lo bros siendan. Ansiènman, té bros sanm koton mai, oubien èk fèy papay, fèy kann, fatak, zèrb dir, banoi, sitronèl, soka blan. Bin, nou artrouv domin. Ah, zordi sé in zoli zourné. Lé in pé diféran lézot parske zordi sé la zourné intèrnasional kréol. Par la mèm okazion, mi souèt azot bone fèt. Zordi, mon kèr lé désiré konm in linz désiré. Dèrnié foi mi trouv azot zordi. Alor, kan in linz lé désiré, i akomod, i rakomod, i apiès, i rapiès, i ropriz, i pas lo fil, i koud. Pou donn in bon lodèr lo linz, té i mèt rasine vétivèr dan larmoir. Ah bin, mèrsi d'avoir ékout amoin tout la semèn. Tout bann zafèr zot la pi ékouté si bann linz la, sa lé dapré latlas linguistik. Bin, ankor mil foi, mèrsi é bone fèt.